Olu lusasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngokuhlwanje. Kusweleka abantu abathandathu. Wathi omnye ebethathwa esesiwa esibhedlele wasweleka endleleni kwi-ambulance. Kwaba bebisiwe esibhedlele omnye ke uphinde wasweleka yenze loo nto bengabantu abasibhozo. Abasemagunyeni bakugxeke kabukhali ukudutyulwa kubulawa abantu kwindawo yentselo yogobityholo eMarikana ePhilippi East kwi-Cape Flats. This evening we are convening a high delegation in terms of the national government, the Intergovernmental Committee on Disaster Management. Umphathiswa obambiswano ngolawulo uVelenkosini Hlabisa uthi kukhwetywe intlanganiso yekomiti yamasebe ngamasebe yolawulo lweentlekele nalapho kuzawuthwa thaca ingxele ngamaphondo achaphazeleke zizikhukhula. Molweni mzontsundu lingatsho kaloku elo gwityo ziindaba ngobunjalo bazo singokuqala zive masimphakele kuvimba wethu wangokuhlwanje. Abasemagunyeni bakugxeke kabukhali ukudutyulwa kubulawe abantu kwindawo yentselo yogobityholo eMarikana kwilokishi yasePhilippi East eKapa. Kwiziphumo zengxelo yamazibulo zibonisa ukuba amadoda amathathu angene kule ndawo yentselo athulula ngeembumbulu ngentseni yanamhlanje. Kwesi siganeko kudutyulwe kwabulawa abantu abasibhozo ngelixa babini abonzakele kakhulu babalekiselwe esibhedlele. Kungoku nje kucwangciswe intlanganiso kunye nomphathiswa wenkonzo yesipolisa uNjingalwazi Firoz Kachalia ukushukuqa inkqubo yenkonzo yesipolisa edingekayo kweli phondo. Amapolisa asezithendeni zamadoda amathathu atyholwa ngokudubula abulale abantu abasibhozo esonzakalisa esibini kubo. Bebeziselela benganakanga nto kwenye yendawo zentselo ekwindawo yogobityholo eMarikana phambi koluhlaselo. Amapolisa akholelwa ekubeni ukunyanzelisa imali yentlawulo kunobangela ukudutyula kubulawe abantu bequndene ndawonye ngaxeshanye. Esi seleko sehle nje kwimizuzu engephi emveni kweenzulu zobusuku ngentsasa ngomgqibelo. Amapolisa athi ukudiza ngethuba imikhunyuvu ekumila kunje isengancedisa loo nto ekuthinteleni ubundlobongela. Indawo yeXhwayele kusweleka abantu abathandathu. Wathi omnye bethathwa esesiwa esibhedlele wasweleka endleleni kwi-ambulance. Kwaba bebisiwe esibhedlele omnye ke uphinde wasweleka yenze loo nto bengabantu abasibhozo. Kwaba bantu basibhozo ke umnye umntu ongumama lo ubingumnini wale ndawo yeshibhini isixoxo esi. Okwangoku ke ngokuphando lwethu sesifuna abantu noko esibaziyo uba ngobani. Umbutho oluntu oncedisana namapolisa apha ePhilippi East usinyevulele esisithwakumbe soludubulo. Abantu ngexesha elinye abangaka abaswelekileyo, even one yomuntu oswelekayo i-loss kwi-community. Now CCBF sicinga into yobana kukhona into esidinga into yobana after le nto kube khona amanyathelo esiwathathayo. Ukanti iinkokheli zasekuhlaleni nazo zivakalise inkxalabo mayelana nezehlo zodubulo ezenzeka rhoqo kulo mmandla. Okwethu kukuba nje sicele into yoba ngaba amapolisa norhulumente wentshona koloni umasipala basebenzisane ukwenzela into yoba kulungiswe le ndawo kwehlele intlekele, ngoba iMarikana iyodwa nje akukho zitrato akukho mbane. Kuba nzima ke ngoku emapoliseni into yoba mawangene asebenze. Aba barhanelwa abathathu basethe saa inzwane ngexa kusafanele benqakuliwe ngamapolisa. Ndingumlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Umphathiswa obambiswano ngolawulo nemicimbi yemveli umnumzana Velenkosini Hlabisa uthi ngolu rhatya kukhwetywe intlanganiso ekhawulezileyo yamagosa phezulu ekomiti yamasebe ngamasebe ngolawulo lwentlekele apho kuzawuthwa thaca ingxelo ngobume bamaphondo achatshazelwe zizikhukhula. Le ntlanganiso ilandela izikhukhula ezimandla eMpumalanga naseLimpopo. Umnumzana Hlabisa ephelekwa inkulu baphathiswa yaseMpumalanga negqiza leziko lolawulo lwentlekele uqale wenza utsigxada kwilokishi yaseMsholozi ehlola ubungakanani bomonakalo.
Unogumbu wezikhukhula udale imbubhiso eMpumalanga kwadilika ibhloko de olunye uluntu lwaqhawula uqhagamshelwano nalo ngenxa yokuqhamuka kwendlela. Abasemagunyeni bathi ukubhengezwa kwale meko njengentlekele yesizwe kusaphononongo ngelixa amagosa esaqwalasela ubungakanani bomonakalo. At the moment, the report stands at 2.1 billion. That's the assessment we have done. And we are continuing to do assessment as we see the rain. That's what we need, 2.1 billion, which obviously we don't have as a province. This evening, we are convening a high delegation in terms of the national government, the Inter-Governmental Committee on Disaster Management from 6 o'clock, where we are going to be receiving detailed reports from Mpumalanga, from Limpopo, from Western Cape, so that at the end of that meeting, we must make a determination. How are we going to intervene? We will be having all our ministers at a national level in that meeting. Ukanti inzame zokukhangela nokuhlangula ziyaqhuba kwilali yaseMbawula eGiyani eLimpopo apho unomngqushwana wekwekwa neminyaka 5 okhukhuliswe zizikhukhula engekabona nanamhluku. Ngelixa isehla amanzi kwezinye indawo uncedo lokufutshane ukunceda uluntu olusezimbandezelweni. It was very difficult for us to access this place, hence we had to be flown to this area so that we can do an assessment. The immediate and the first task was to make sure that the people get emergency relief in the form of a shelter. Kulindeleke ukuba le komiti yabaphathiswa ibhengezele meko njengentlekele kazolonke nto leyo inganceda ekubeni lukhawuleze uncedo kwaye kubanjiswane ngalo. Le monzulu imbi kulindeleke ukuba iqhube de kube yiveki ezayo. Abemi boMzantsi Afrika babuyisela ilizwe labo kubo oku ngokutsho kwekomiti kazwelonke yengxoxo iNational Dialogue Steering Committee. Usihlalo weqela labantu abadumileyo uNjingalwazi Tinyiko Maluleke umemelele ilali zeli nengingqi zonke kuquka amaziko asekuhlaleni ukuba ayithathele kubo ingxoxo yokutshintsha elilizwe. Boze ngxoxo kazwelonke ziqale ngokusekwa kwekomiti yolawulo kule mpelaveki iNEDLAC ihambe ukukhawuleze kuzikhabeni izityholo zokuba kudingeka izigidi ezingama-7,000 zeerandi ukuze kubanjwe le ngxoxo kwilizwe liphela. 100 million that have been given to manage for purposes of the national dialogue. And I, as I've already said, I believe that it is possible to get things done without necessarily going into too much budget. But the flip side is also true. I mean, how much do we spend to get elections going? How much do we give the IEC? Usihlalo wale ngxoxo kazwelonke uthi abemi boMzantsi Afrika bafuna ilizwe elibafaneleyo nelibhalwe kumgaqo-siseko kunye nesicwangciso sophuhliso lwesizwe. Today, in this place, on this occasion, the citizens-led nature of the national dialogue takes shape and does so concretely. The National Dialogue Steering Committee is the most representative grouping of citizens from as many sectors of our society as possible. Owayesakuba ngumongameli weli uThabo Mbeki uthi le ngxoxo kazwelonke kunyanzelekile ukuba iqhube ukuze koyiswe amalinge okuwisa eli lizwe. We've got to make sure it takes place because we can't allow that the country continues to be dictated to by the counter-revolution. Kwezi ntsuku zimbini ezilandelayo ikomiti yolawulo iza kuchopha phantsi ikhangele indlela eza kuqhutywa ngayo le ngxoxo kazwelonke kwilizwe jikelele. Kwalapha ezindabeni ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eMvezo Great Place ngaphandle kwedolophu yaseMthatha eMpuma Koloni umolokazana kaNelson Mandela uNolusapho Mandela Phiri. Kodwa ngoku sinamkele kwakhona nakwabo basandu kungena xa sihlabela mgama.
ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eMvezo Great Place ngaphandle kwedolophu yaseMthatha eMpuma Koloni. Umolokazana kamfi uNelson Mandela unolusapho Mandela Perry ongunina kaNkosi Mandla Zwelivelile Mandela. Izihlobo nezalamane zakhe zimchaze njengenkokheli ebigxile ekuncediseni uluntu oluhluphekayo. UMamnolusapho uthathwa njengomama ebenesibindi sokuguqula imeko yezenhlalo noqoqosho kummandla wasezilalini. Mamnolusapho bekinto yonke kwikhaya nakubahlali bonke. Ubekho kwingxaki zonke ebesinazo asithwele selikhaya siluluntu lakuMvezo. Kodwa ubekho nangexesha sivuyisana ngokwemisebenzi esithe sayenza siyenzela uluntu lalapha kuMvezo. Iinkokheli zomthonyama zimchaze uMamnolusapho njengomama beqinisekisa ukuba ilali ziyaphuhla. Silapha ke egameni lombutho wekumkani nenkosi kuMzantsi Afrika jikelele ingakumbi kweliphondo sizothi kumzi kwaMadiba ingakumbi umzi kwaMandela. Sisithi eliqhawekazi liqhawekazi lesibonisileyo into yoba oomama belinikwa ithuba bakwazi ukuba benze into ezibukwayo ekuphatheni isizwe. Her loss is a colossal loss of a huge proportion that will remain with us for a very long time, but we shall only accept that all of us have got a limited time to be on earth, and to the extent that we make our contributions is what remains our legacy. Mamnolusapho unegalelo elikhulu kule ndawo kuba okokuqala bengumama wesisizwe efukame apha engumuntu obengasazi nesixhosa, kodwa indlela afike wakwazi ukungena kwicommunity yalapha wahlala nabantu balapha. Bathi igalelo likaMamnolusapho liyawuhlala lihleli kubahlali balommandla. Ndinkululeko Nyembezo endaba ze-SABC eMvezo ngaphandle kwaseMthatha. Emva kweminyaka yokuzabalaza neyantlukwano, iphiko le-ANC lamaqala umkhonto wesizwe Liberations War Veteran lide lanyula igqiza elitsha lobunkokheli kwinkomfa ebibanjwe eBloemfontein. Umququzeleli kazwelonke walombutho uDan Hatto uchongwe njengosihlalo omtsha weliphiko. Kule nkomfa ibivuselela amanyathelo amaqala e-ANC ekulweni ingcinezelo owayesakuba ngumongameli we-ANC uThabo Mbeki ummemelele eliphiko bekuchongwa igqiza lobunkokheli lwalo i-MKLWV ukuba lincedisane ne-ANC kwimiba yokhuseleko lolawulo likazwelonke. You have a mayhem that happens in July 2021. You remember that? Yeah. And the story that is told is that the people were angry with the ANC because the ANC had allowed Jacob Zuma to be sentenced by the Constitutional Court and was sent to jail. And the people were so angry they stood up in solidarity with Jacob Zuma. It's a lie. A complete lie. Kananjalo kaMbeki ukwakhumbuze amaqala ngezizathu zokuba aphele ngamalungu weliphiko le-ANC lomkhonto wesizwe Liberation War Veterans. Comrade Chair, I want to make a request that this new leadership that we will elect should really do me the favor to ask me to come back after that to discuss more this issue of the counter-revolution and what it is. Because, comrades, what the counter-revolution is predicting is that the ANC will cease to exist within 5 years. Ukanti ke amanye amalungu akwisixhenxe esiphezulu seligqiza aquka usekela sihlalo uXolani Don nobhala jikelele umncedisi Mthethwa, usekela nobhala jikelele uMandilakhe Dilima, igosa lopolitiko kwezomkhosi uThami Ntenteni, uNondyebo uThandi Mashwani negosa elimele isini uTosca Tyibilika. Abahlali baseSakhile Pampierstad kwiphondo lomntla Koloni bathi umasipala wasePhokwane ubaphilisa kwimo yentlalo engaginyisi mathe nanjengoko ephanzile ukusombulula ingxaki yothutho lwelindle. Abahlali bathi inkqubo yogutyulo zange yalungiswa kule minyaka mihlanu kwaye izitalato zabo zigcwele ilindle.
Kukho ivumbe libi kule ngingqi yale lokishi nelidalwa lilindle elichitheke ezitalatweni. Abahlali bathi abasakwazi ukunyamezela le meko nanjengoko bengaphili njengabantu. Batyhola ngelithi oko bequqa bebuyelela kumasipala wasePhokwane bengade bafumane uncedo, kwaye bathi banoloyiko lokuba ilindle ngahle lingcolise namanzi abawaselayo ngaphantsi komhlaba. Uthi eli lindle elichithekileyo linwenwa lingene nakwipitsi esilisebenzisayo ukufumana amanzi. Umasipala walapha ufuna sithule nje siqhwaba izandla sithi uyasebenza kodwa siphila kabuhlungu. Kule ngingqi ilindle elichitheke ezitalatweni linwenwa liyokungena nasemizini yabantu. Uthi umasipala wakhe weza apha esithi uzokulungisa imibhobho kodwa waphanza. Le meko ibeka ubomi bethu esichengeni. Siphila nabantwana apha nabaye bagule kufuneke sibase kwikliniki ngenxa yelindle elichithekileyo. Phokwane uthi kwenziwe izicwangciso zephulo lokulungisa inkqubo yogutyulo neza kulungisa iingxaki zokuchitheka kwelindle ePampiestad, kodwa umemelele abahlali ukuba bayeke ukugxumeka izakhiwo phezu kwemibhobho ethutha ilindle nokuthintela umasipala ukuba afikelele lula kule mibhobho. Following a feasibility study that was done in Pampiestad, as shown in the designs, the project's aim is to replace the Pampiestad mud block sewer system with a new reliable reticulation network pending the funding approval. This will eliminate frequent sewer blockages and spills in the residential area and also rehabilitate and expand the network. Ukanti abahlali babongoza umasipala ukuba abeke phambili ukulungisa le ngxaki, angachithi ixesha ethetha ngezicwangciso ezingaphunyezwayo. Ukusuka eGeorge ukuya eStellenbosch, abafundi abaphumelele emagqabini imatriki sele bejonge phambili kwikamva labo. uAbigail Koch uceba ukufunda ezobunzululwazi iData Science kwiYunivesithi iStellenbosch emva kokuphumelela kwindawo yokuqala kwilizwe. She is the top achiever for public schools in the whole country. Loka Koch uthi le mpumelelo ize ngenxa yentshisakalo yakhe, ukuzithemba kunye nenkxaso yabo basecaleni kwakhe. My parents and brother were a massive part. My parents were always there for me. They encouraged me to work hard and do my best no matter what. Yeah, and then my brother I'm also extremely grateful to. He always reminded me that I shouldn't take myself too seriously, and I really love him for it, and he's been really supportive during the year. Kungoku nje ulungiselela ubomi obutsha kwidyunivesithi yaseStellenbosch. One big thing I'm really excited for is to meet new people. I've always loved new people and I tend to be a chatterbox. So I'm really excited to meet new people and to hear their stories because I love talking to them and learning about the different parts of South Africa. Usapho lwakhe luzingomba isifuba ngale mpumelelo nangona eza kulishiya ikhaya kungekudala. It's not going to be nice or easy not having her in the home. But I think the fact that her brother is there and we know that he's going to look out for her and shit. Plus she's got a very nice hostel that she's going to be living in. We trust she'll have a nice roommate. Ukusuka kwidolophu yaseGeorge ukuya kwiqonga lokuba ngoyena mfundi ugqwesileyo kwilizwe jikelele, la isengamaqalela kubomi buka Abigail. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eGeorge. Ukanti njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwephesha uSandile Hlangani namhlanje sakumcambazisa ngomba wokutshintshwa rhoqo kwe-cellphone ezithathwa ngecontract. Sandile mandizibulisele sikwamkele. Khasele usixelela ingaba mhlambi ukuyithatha i-cellphone ngecontract kwenza lula nakumthwalo wezezimali? Sihlala sikhala ngamatyala esingena kuwo nesizingenisa kuwo singabantu, kodwa elona tyala funeka ulilumkele ngo-2026 nali ile phone uyisebenzisa rhoqo. Asikwazi ungayisebenzisi ke le phone, yenye i-tool okanye isixhobo se-technology esenza ukuthi sikwazi ukunxulumelana nee-families zethu kwiindawo ngeendawo ezahlukeneyo. Mandikuxelele ukuthi kutheni le nto ungayidingi i-contract ikwenzela amatyala. Yile nto ithi i-contract awubhatali ifowuni lisa, kodwa ubhatala ii-services ongazidingiyo. Masimnike umzekelo umuntu phaa ekhaya. I-contract iza nale nto bayibiza
ngoba zi-free SMSs bade bakunikeze ii-SMSs eziyi-200 or eziyi-400. Kweli xesha le-technology ngubani osebenzisa i-SMS? Abantu basebenzisa i-WhatsApp calls okanye i-WhatsApp messages. Baphinda bakunikeze i-voice calls okanye ngamanye amagama i-airtime. Ngubani osebenzisa i-airtime kweli xesha siphila kulo? Akekho. Abantu benza le nto kuthiwa zi-WhatsApp calls. Okwesithathu nokokugqibela bakunikeza i-night time safe okanye idatha. Abantu lisa balele ebusuku, idatha bayinida okanye bayidinga emini for isikolo, for ucommunicate nabantu kwakunye nokwenza into zabo kwi-bank accounts zabo. Masikubekele igraph pha ke mbukeli sikubonisa ukuthi yeyiphi yona ndlela ingcono ongathenga ifone. Sikhetha ukuba siyithenge ifone cash. Masikwenze lo mzekelo nge-high-end device esibiza ngoba yi-iOS 17 series. Xa uyithenga cash chitha imali nge-41,000 kodwa lisa xa uyithenga contract ubhatale 1.5 per month for 36 months ikunikeza 57,000 loo nto leyo. Ngonyaka ubhatale 18,000, u-overspender i-15,500. Umbuzo uthi usayidinga na i-contact phone okanye ufuna uthenga ifone cash? So imali bekumele ngabe uyisaver la 36 months. Ngenxa yexesha lisa ndilandele phaa kuSandile Hlangani ku-TikTok no-Facebook. Enkosi kakhulu Sandile. Enkosi mawethu, ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.